Keda teie parlament esindab? Teid ennast? Meie kogu. Ei, mis mõtlesime nagu meie kogu. Mitte nüüd ei ole mingi parlament. Öeldi ju, et parlament. Me oleme ka inimesed. Sellepärast mõtleme, et siin on terve hunnikune. Teeme teistmoodi, paneme rohkem samamoodi rahva siia. Need, kes inimesed tahavad sealt Albertsi tipult, nad tahavad ka linna pääseda, nad tahavad välja pääseda. Kõige rattaga. Ei ole võimalik kõigil käia rattaga tööl. Ei ole võimalik. Esiteks mitte ainult. Linnastumine on juba ei, see ei ole ainult pikk maad. Ja kujutage ise ette, et sa lähed rattaga tööle Kakumäe tipust, siis sellisel hetkel, kui sa jõuad tööle, sul oleks vaja duširuumi enda korrastamist. Need ei ole olemas enam. Parem kõik me sõidad aeglasemalt. See ei ole võimalik. See on nonsens. Okei, see ei ole võimalik, aga ühistransport. Aga näiteks mina ei saa. Mul ei sobi. Mul on selg nii haige, ma ei kannata ühistransporti. Ta murdis selgroo 2 aastat tagasi. Jaa, sest et ühistransport loksutab. Mul on selgroo lüli 2 kohast. Aga mõned rongid on ütleme nii, et sul on auto tuleb ehitada valitsus. Aga üleautostumisel on näha seda ju, et pea igas autos on üks sõitja ja seal ei ole kõikidel selgroomid. Kindlasti. Aga ometi on nendel kõikidel vaja tulla autoga. Igal ühel on mingid põhjused, aga kõikidel on need ka ette käinud. Väga paljudel juhtudel on tegemist sellega, et ütled ei. Ja asi on selles, mitte ei ignoreerita, vaid nad tihtipeale ei sobi. Nad on võtavad väga palju aega. Inimestel on hommikul lapsed vaja lasteaeda. Kas te teate, palju on Kakumäel lasteaedi? Kas teil on kursis sellega olete? Aga miks seal ei ole? Sest nüüd alles üks tehti. Aga tulebki teha. Juba tehti. Lasteaeda ei saa tuua erinevatest linnadest. Linnastumine ei saa toimuda ümber Tallinna. Ei tohi olla Tallinn see, kuhu kõik tuleb kokku ja viiakse kogu aeg välja. Miks ei tohi olla Tallinn see koht, kus kõik kokku tulevad? Sellepärast, et Eesti on nii väike. Tallinn on liiga väike, Eesti on liiga väike selleks, et teha nii suuri ülesõiduga igasuguseid trasse, et lihtsalt nagu pressida kokku tipptunni kaudu ühte kohta, kõik asjad, lasteaiad, koolid. Kas ma lõpetan? Lasteaiad, koolid, töökohad kõikidest satelliitlinnadest ümber Tallinna ja neid areneb juurde. Uusarendused kogu aeg. Uhked elamud, uhked piirkonnad, igal ühel oma auto, mõnes kohas 2-3 autot. Ja kõik tahavad sõita oma autoga, erinevad see põhimõtteliselt ei tööta nii väikse ala peal. See ei ole mõeldav lihtsalt. Aga siis mul on küsimus, et... Isegi kui me selle ristmiku valmis teeme, see ei töö. Ilmselt tõesti, võib-olla 30 aasta pärast on ta jälle jääb ajale jalgu. Võib-olla, nii. Tohib üks point. Aga mul on küsimus, et miks siis kõik need inimesed Tallinnasse tulevad? Sest et esiteks, siin on töö, siin on töö. Sellepärast, et maal ei ole. Maal ei ole. Aga kes selle sinna looma peab? Aga meie loomegi. Aga minge ja looge siis maale elukeskkonna. Aga kõigepealt te olete ka praegu Tallinnas, mitte maal. Kõigepealt on meil metsad ohust maal, Eestis. Aga minge siis maale. Paljud meist kasvatavad toitu maal. Teate, kui palju on lageraied? Kui sa heidad ette, miks te seda ei tee, siis võib ju küsida, miks sa ise seda ei tee. Miks sa ise ei tööta seal, kus on võimalik luua lasteaedu, töökohti. Sina ju oled oma kohas. Mina ei ole tahtnud minna maale metsi päästma. Mina tahan elada Tallinnas. Mulle sobib Tallinn. Ma ei leia siin, et... Siin nälgajad, siis tuleb ikka maale. Kuidas? Siin nälgajad tuleb ikka pärast maale. Mul on linnas ka oma aed. Pole probleemi. See aad ei suuda sind ära toita aasta pealt. No ei peagi igaüks ennast ise ära toitma ja maamees ei saa ka ainult põlluharimisest elatada. Ei saa vastanduda. Samas on meie poodides nii palju mürgist toitu, mida me lihtsalt söövad. See ei ole meie ega teie võimuses hetkel seda puud siin säilitada. Me tulime siia selle mõttega, et kuidas teile sobib, kui me võtame 100 oksa ja istutame nad mujal ja jälgime seda sündmuste kulgu, kuidas siin see läheb. Ma armastan palju asju, vaadake, siin on loomad mõningad maha. Räägime okstest. On teil midagi selle vastu? Ei ole istutamine. Jah. Paju läheb kergesti kasvama, et me lõikame siit need oksad. Mida see puu siis sümboliseerib? Isegi võib-olla mõnekümne aasta pärast, kui see puu kukub ise ümber, siis on sellest puust 100 paju juba võrsunud. Neil on töö, neil on pered, keegi peab ju riik üle pidama.
me ei saa Kas te olete 10 000 oksa? ei ole. No ma olen kuulnud, et pistetakse ka kevades Arno Tali vanaisa pistis kepi maha ja oli samasugune paju, kus nad teelega käisid kohtumas. Seal on 11. Sa ei saa 10 täis. Inimesed. 10-11 000. Tead, siin on hoopis tekkis see küsimus, et inimesed tahavad neid oksi, et istutada seda puud. Et meil idee oligi tegelikult... Me istutame nad esialgu kusagile, et nad juurduksid ja siis on meil aega mõelda, kuhu nad istutada. Aga praegu me näeme, äkki on homme see maha tõmmatud, juppideks aetud otsapurustajast, ma ei tea, läbi lastud, siis neid oksi ei ole. Politseiga jõuga üle ta... Võib-olla, jah, võib-olla. Ma arvan, et see ei ole... Et kui me oleme homme kes tööl või kus, et võtame täna need oksad ja me läheme pistame nad metsa. See on lihtsalt võtate niimoodi otsast kinni ja Hakumail on aga vette laavame. Jah, soine, Hakumail on Arparistiga rääkisime. Ma lähen toon, ma võtsin oksakäärid, ma ei tulnud Ei, te võite isegi niimoodi teha. No oksakääridega ei ole vaja. Ei ole vaja. Näed, vaata. Mati võib näidata. Näe, ma näitan. Arparist näitab. Näed, võtad kinni. Ja see on hea kasv. See on väike. Võtke suurem. Ma olen toon oksa. See on ikka näppu selles mõttes, et kuna ta on kiirekasvuline alguses, see on see, mida metsamajandajad ruumilt ära kasvada on see, et juurdekasv on võimsam. Nad väiksest peast arenevad tõesti kiiresti. Elu on rohkem. Ja mida jämedamad ja raskemad ja vanemad nad on, siis nad hakkavad seisma. Et neid, isegi kui sul on praegu nii pikk, siis ta on aasta pärast sul ta juba on, ta läheb kiiresti. Niukse pikkusega istikud on päris head, need lähevad just... Kui võtta hiiepuud, siis vanasti hiies ei võeti... Kuu aja pärast ainult mehed ikka täitsa ära visanud. Ei no, tähendab, asi on selles, et pilk peale, kui sa saad mööda jalutad muidugi, siis sa näed ka, jah? Siis sa näed ju see ongi jälgimine. Ja meil on idee selles, et kuna ta on korralikult juurdunud, kasvama läinud, siin me pakume välja, et neid võib üle Eesti ära viia. Just nimelt, siis tekib sellest puust liige emapuu. Jah. On ju nii? Sellepärast me tahtsime tulla. Ta on siis 100 paju ema. See on tõsi, et temast ei ole kunagi puudust, kui ta on olemas. Ja siit võib võtta seda paju ja jagada ja istutada, aga kui teda ei ole, ta oleks läbi purustaja läinud 2 nädalat tagasi, siis ei oleks seda. Aga siis on vähemalt lootus praegu need saada. Praegu. Praegu te saate selle... On meil ämm, kus panna need sisse. Ma arvan, et me ei... Nendes endas on nii palju vett, et nad seisavad isegi mitu päeva. Ei, me mitu päeva ei lähe sellega. Aga teil jah ei lähe. Me paneme täna... Tunnetage, missugune oks tahab teile tulla ja kõike see, mis tunnete. Ja kui teil õnnestub see puu säilitada ja me saame selle viadukti, siis on lisaks veel 100 paju. Aha. Ja see on meie mõte. Ja me ei võta seda pistikut nüüd niimoodi sealt, vaid tõesti hakkame siit... Te võite tõesti võtta niisama. Jah, mis vastu maad on. kõige mõistlikum. Aga mitte nagu lageraid. Ja. Igaüks loeb enda oksi. Seal on tihedam tõesti. Kas nii pikku vist ei tasu panna? See on isegi liiga pikk, jah. Kas selle tuleks siis enne lühendada? Aga pärast sealt.
langev sein, eks ole. See seini muutuks väga üle. Just. Siis võtke ülevalt. Neid alumisi hoopsi vähem ülevalt võtada rohkem. Kui nii palju, kui te ülevalt. Näed, see on siin. Võtame oksi meelde. Sest me oleme siin rääkinud sellest, et see puu on natukene nagu sümbol, et sümbol lihtsalt hoolimisest, et inimestest. Kuidas teie näete seda, et kui me ei hooli nagu väiksest asjadest, nagu see puu või linnupojad. Seda, et põhimõte on õige, aga seda oleks pidanud tegema aasta tagasi, kui planeering oli väljas, sest praegune olukord on selline, et... Linna pole lihtsalt raha, see on raha. Ei, ma räägin lõpuni. Et praegune olukord on see, et ei hoolita kaaslinlastest, sest väga paljud tahavad ka seda ristmikku ja ei ole nõus ootama lisaaega. See häirib inimeste elu. Olete te näinud need ummikud, mis siin tekib? Ta on niigi ehitusega praegu ummikud. Ja, eks neid õigustusi on ühtpidi ja teistpidi igalt poolt. Mõlemil poolel on oma õigus. Just, jah. Teil on õigus, minul on õigus. Ja, et mina ei õigusta kedagi, mina olen erapooletu, aga lihtsalt... Tahaks, et oleks lahendus, mis sobiks kõigile. Et väärtustaks mitte ainult puid, vaid ka inimesi. Tahan öelda seda, et selle planeeringu kohta, et väidetavalt on selle planeeringuga pettust tehtud, et see planeering, mis oli väljas, et see ei ole sama, mis on praegu. Mis nende ohtustega on? Tere, mina olen Ketrin. Mis nende Liina? Jaa, mis nende ohtustega on? Akkuve rahvaselts palus, härrasmeestega rääkisime läbi, et me tekitame sellest asjast nagu päriselt emapuu, paneme 100 pistikoksa maha ja need lähevad üle Eesti laiali. Milliste härrasmeestega te rääkisite? Habemega, kes teid kohe kinni pidas siia tulekule. Aga me arutasime seda omavahel ja see ei tundu inimestele üldse okei olevat. Selleks tuleb küsida meie luba ka. Aga tema oli teie esindaja. Tema teatas meid, et teie ei tule sinna meie aga ta tuli ja arutas seda meiega, see ei ole teistele okei ja me otsustame neid asju siin ringis. Nii, mis me teeme siis? Mina ütlen, et nüüd ookste võtmine sellisel kujul, nagu te seda praegu teete, ei ole meile aktsepteeritud. Ta meile lausa näitas, kuidas võtta. Kuidas siis? Ei, see ei ole absoluutselt mingi argument. Peate tulema küsima iga inimese käest, kas see on talle okei. Mul on küsimus, kas see puu kuulub teile? See ei ole teie isiklik. Aga miks me siis teeme? See puu kuulub meile sama palju kui teile. Kas te olete käinud selle puu all midagi panustamas selleks, et... Aga mida teie siin panustate? Me võtame ja istutame 100 uut puud. Kas te olete ühe puu pannud sellest puus kasvama? Olete te seda küsinud tema käest, kas ta on selleks nõus olnud? Ja küsisime. Tulime siia. Ja kui sa natukene tead, siis kärpimine teeb puule head. Kärpimine annab talle jõudu. Vaata, õunapuu annab ka rohkem saaki, kui sa teda kärbid. Seda on siit kohast argumendid. Ma ei tea, miks need õunad siis kasvavad. Arboristide. Mul kodus oli paruku muu arboristid on öelnud, et ta selle puu otsa ei tule ja ei lõika mitte ühte kokse. Siit on keeldunud 2 inimest seda tegema. Aga sellepärast ongi. 30 oli mul. 80. Mul oli 20 teil. Ongi 100. Te panete ennast pool nurka ja jätate mind välja. Palun, te olete 4 nurk. Te olete 4 nurk. Te olete 4 nurk. Mina ei ole sellega nõus. Aga te astasite 4. nurgaks. Sest mul on selleks täielik õigus. Härrad olid enne nõus, ma ei võtnud kääregi kaasa enne. Siis ma lähen kutsun selle härra ja me räägime selle härraga uuesti läbi. Rääkige. Võtame mingi 10 veel ja... Jah. Te olete seotud kuidagi ka nende ärihuvidega, et mis siit... Mitte mingite ärihuvidega ei ole seotud. Ei ole, see on mingi äritee. MTÜ esindajad. Meil ei ole ühtegi ärihuvi siin. Et siin räägiti ka, et see ei saa olla mingi ärihuvi. Ei ole, mis äri? Et siin peaks olema võimalus ju see tee natukene ümber teha, eks ole. See läks praegu valikustaja. Kus te panete need? Me leiame omad kohad, meil on oma aiamaad, paneme sinna. Aga miks meie ei või neid siit ära viia? Kas teie olete, et teie võite võtta need omale? Ma palusin, ma annan igaühe üks, palun võtke üks. Ma ei tea, meil on Las võtavad kõik. Kuule, las nad võtavad, mis on võetud. What kind of commercial? We took it just to spread over the country. Me lihtsalt nägime, mis toimus, praegu on lihtsalt
aga mis õigusega? Mis õigusega? Okei, las ta olla. Me tuleme, kui see puu on maha võetud, katsume õigel ajal tulla, võtame siis oma oksad. Soovime teile jõudu nende istutamisel. Kena õhtut. Ta ütles, et võtke ja minge sellega. Kes sai inglise keeles aga tütarlaps on vastu. Ta ütles, aga härrasmees ütles, võtke ja minge. Teeme ringi, poisid. Teeme konsensuse. Tulge konsensusele. Me otsustame siis veel riigis seda ühiselt, kui teil on aega. Mitte oma ema puu, meil on olemas. Me pole öelnud, mitte poole sõnagagi. Me teeme sellest puust ema, kes annab meie järglasi. oma ema puud ei tee, need on selle lapsed. Meil on olemas see. Aga kas meie lapsi või ära viia? Aga teised inimesed tahavad ka. See kuulub talle. Kuulge, Kakumäel on palju inimesi, kes avaldasid soovi istutada üks istik oma aeda. Siin oma jutu lõpuni rääkida. Nii kaua, kui see puu on siin püsti, ei võeta siit ühtegi oksa. Kes seda otsustas? Meie otsustasime. Aga alles härra sinust vasakul otsustas, et võib võtta. Selline härra näitab. Te ei ole seda otsustanud. See härra, habemega härra. No kuulge, õnneks on meil siin videosalvestis. Ja te võite pärast tagasi kerida ja te näete seda. Te andsite loa, me võtsime 100 maha, nüüd te tahate siia jätta. Kes käitub halvasti? Praegu otsustame. Meie ei taha konflikti, te käitute praegu tõesti kummaliselt. Teil on võimalus haljutada seda puuda. Te saite meist peaaegu liiklased omal. Ma ju ütlesin, et ma soovin, et see puu jääks alles, et see ristmiks saaks tehtud ja lisaks on veel 100 puu. Et see jätkusuutlik oleks. Ma tahan, et see kasvama läheks. Räägime rahulikult, saame rääkida, siis me räägime edasi. Aga niimoodi, kui tuleb siin laad, leppige enne omavahel kokku. Me rääkisime enne väga rahulikult, enne kui tütarlapsed tulid. Jaa. Puud kuivad, oksad. Lapsed kuivad. Me paneks ta juba sisse. Tegelikult ka. Me oleksime praegu läinud Kakumäele. Tulge vaadake, seal on niimoodi vett praegu metsas. Ja paneme iga ühe sinna niimoodi, et ta oleks vee sees praegu, et hakkaks kiiremas korras kasvama. Tegelikult võiks küll. Kui teil on jõudu, me võime panna, aga kui keegi teist tuleb, te näete ise, kuhu need lähevad, teie järeltulijad, enne kui need sealt mööda Eestit laiali lähevad, te näete, kuhu me need paneme. Täna me paneme nad ämbrisse. Täna me paneme nad ämbrisse. Kell on ju 8. Me pole veel siit ära. Kui tuleb rahvast juurde, me saame kõik ära panna Kakumäele. Tulevad siit kusagile. Las ta olla. Täna paneme ämbrisse. Täna paneme ämbrisse, nad tõmbavad endale kohe selle juure alla varsti. Homme. Paneme oma metsaga sinna. Koos meiega istutama. Tulge ringi. Olge, rääkige teie need omavahel asjad sirgeks. Teil on omavahel midagi. Te oleksite meie ringi osa. Aga alguses meile öeldi, et me ei ole teie ringi osa. Te saite valesti aru, lihtsalt hetkel toimus seal Jukupuuga ring. Täna ma lugesin, et metsapulekamid on võtta veel hea. Parandavad seda. No kord 100 aastal, mitte tihedagi. Aga ütleme siis, mis konsensus teil soovib? Te soovite esimene lõppama, et kahjulikult, mis on osa nüüd me küsime nõusolekut kogukonna liikmete käest. Kas iga 11 vastab kui jah või ei? Seletust ei tule. Nii. Lihtsalt jah. Mina ütlen jah. Teie ütlete midagi? No me ei ole teie kogukonnas, aga te teate, et me oleme jaa. Tähendab, nüüd on siuke lugu, et konsensust ei ole hetkel. Aga see on võimalik saavutada. See on hääletamine praegu.
pakutud ja see puu ei ole selleks luba andnud. Ja mina ütlen, et see puu ei ole selleks luba andnud. Ma ütlen, et oleks. Oota, kas ta räägib, et me räägime kordama? Ma tõesti, kuidas? Ei, ärge... Kas ta räägib lõpuni? Esiteks ei ole mina teiega tutvunud ja ma ei tea, millised on teie kavatsused. Teiseks ma hindan neid inimesi, kes on selle puukaitsesse panustanud. Nad on olnud siin koha peal, seda puud tundma õppinud, mõni nendest juba peaaegu 6 aega. Vaadake oma käsi. Kas kellegile see puu on liiga teinud, kui sa võtad? Aga nüüd räägib korda. Keegi verd kätel. Nüüd räägib. Tavaliselt, kui sa lähed... Tohi ma räägin ühesa? Ma olen oma elus 10 kord puud ümber istutud. Räägime järjekorras. Okei, räägi hea. Mina küll ütlesin oma otsuse, ütlesin jah, aga mina pooldan oma õde. Ja kui tema ütleb ei, siis see tähendab ei. Et nii kaua, kui nüüd pole kõik öelnud jah, see võib minna, siis nii see jääb. Kui praegu õde ütles ei, siis see on meie kõigi jaoks praegu ei, kes siin ringis on. Nii kaua, kuni pole kõik öelnud jah või ei. Praegult on siin üks ei ja nii kaua, kuni see üks ei on ei, siis nii kaua see ei on ei. Ei on see, et teid ei usaldata. Öelge, mis teil on plaanis sellega? Meie ei otsusta mitte midagi. Meie ei ole keegi otsustaja. Nüüd sina. Miks? Ei taha. Okei, mina räägin, miks ma ütlesin jaa. Ma ütlesin sellepärast jaa, et ühesõnaga esiteks nad on juba võetud. Praegu on seis selline, see on juba maas. Kuidas see juhtus on ja ma pean ühesõnaga vabandama, et tõesti võib-olla meil ei olnud õigus kogukonna nimel lubada nii palju võtta. Võib-olla minul ei olnud seda õigust, sest ühesõnaga nagu ma ütlesin, meil on ring, mis otsustab asju. Ja ühesõnaga see oli natuke närviline olukord ka, et olite küllaltki närviliselt vihased sisse, et ühesõnaga meil on siin niigi närvilised olukorrad olnud ja ei ole kerge siin niimoodi seista, aga ühesõnaga kui te tõesti tahate südamest panna nüüd kasvama, siis praegu ühesõnaga kas meil endal on plaan, mis me teeme nendega, sest neid ei tohi jätta ka niimoodi. Kas meil on see maa praegu, kuhu me need paneme? Kui me leiame selle maa, siis me paneme ta. Aga seda tuleb täna teha. Ja ühesõnaga, mis nüüd ei poolelt on ja, sest ühesõnaga hiiepuust ja meie jaoks on hiie. Siin, mis juhtub, need on imelised asjad. Ühesõnaga, tulevad olustiku reportaažid. Juba praegu hakkavad ajakirjanikud juba mõistma, mis siin tegelikult all toimub. Ja põhimõtteliselt hiiepuust ei võetud ühtegi oksa. Puud surid lihtsalt jaladel. Sellepärast on tulimegi võtma, et enne kui see puu maha... Nii, okei, nüüd saad sina rääkida. Jaa, Antu, ma andaks. Esiteks vaadake käsi. Kui sa lähed puu kallale midagi halba teha, isegi kui see puu ei armasta, sa saad võtma õuna, sa saad kas oksaga silma, sa saad endale pinna, ta lõikab sind, kõigil on käed tagasi. Oks hüppas enam-vähem mulle kätte, mõni tõesti sa võtad, puudutad, ta murdus, tõesti otses mõttes murdus kätte. Võib-olla isegi puu tunneb, me ei tea, võib-olla tõesti, andku jumal, et ta oleks seisnud 50 aastat. Üle homme mõni purjus vend tormab talle sisse, lõi kakkumal üks puu. Lihtsalt tõmbas koorgas pooliku puuga maha, ongi puu läinud. Me võtame praegu, et vähemalt need väiksed lapsed paneme kasvama. Me tulime siia, see on samamoodi, siit on üle 100 puu. Ja kõik me võime isegi, kui me paneme need sinna vette praegu, sinna soisesse vaasa, inimestele, kellel need ära laiali jaotame, võime panna Facebooki samamoodi ülesse, et kes on kaugemalt, tulge, võtke üks puu, viige enda juurde, mälestuseks. Hea oleks, kui saaks mõne sildi juurde, selle peaks mõtlema, võib-olla ei teki võimalus, et oleks. Mina olen tõesti seal pool, et tegelikult ma võiks need panna, peaks, mitte võiks, peaks need kasvama.
see on mälestus sel juhul. Mitte miski ei ole igavene siin maailma alla. Kujuta ette nüüd veel need iludused tulevad. Vähemalt kui siit 10, veel 150 aastat elab, siis meie lapselapsed keegi vaatad, et huvitav, mis selle puu. Kes teab, 150 aastat tagasi võib-olla selle puu all oli samamoodi oks käest keegi seisis. Mul ei ole rohkem midagi lisada, sest see on täiesti õigust. Sest et lihtsalt me tõesti ei tea, kuidas see puu siia sai. Selle kohta ei ole infot meil, ilmselt mitte teil. Võib-olla tuli tõesti keegi ka. Puu on selline, paju on selline. Ja tema elu sai alguse sellest. Need lähevad ka. Ja saate aru, keegi ei kavatse sellest istikust mitte mingit kommertsi teha. Mitte keegi. Tõnu, mis sa arvad? Ei, no, ma vabandan, et ma siin selle ägelemise käigus ka ägestusin. Kui sa ütlesid, et ma ei tea, kes te olete, ma ei tea, mis kavatsused teil on. Me tulime siia, me enne rääkisime, mis kavatsused meil on. Probleem tekkis sellest, et liitus inimene, kes äkki nägi midagi toimub. Lõpp, karahuul, jube halb. Me enne tõestasime, rääkisime ilusasti ära. Me rääkisime, kes me oleme, Kakumäe rahva selts. Me tahame istutada, sest mul on kuri kahtlus, et see puu ei jää siia. Ja enne veel, kui ei ole hilja, võtta need istikud ja istutada maha. Kui teie täna arvate, et te tahate need istikud istutada, me soovime teile jõudu, peame kahjuks tulema siis, kui see puu on maha võetud ja istutama. Kui ei võeta maha, no siis me ei tule. Ja ongi kogu lugu. Ja kui teie istutate, siis me oleme ikka head teinud. 100 puud saab ikka algus. Nii et, kuidas tahate? Kas sinul on ka isiklik arvamus? Ühesõnaga lihtsalt te lepite sellega, et meil ei ole konsensust. Me lepime sellega. Te tahate istutada, istutage. Siis meie eesmärk on saavutatud. 100 paju on istutatud. Võtaks sellele paar üldse ikka. Ma olen enda laeda kas või. Ma arvan, et see on iga inimese õigus. Jaa. Ütleme ühe asja. Et töö saab otsa, et tööd juurde tegema. Me peame seda tööd juurde tegema, mida tegelikult ei ole vaja teha. Alus puudub, puu seisab. Jah. See on nagu lihtsalt üks... Ma ikka tõesti südamest loodan, et ei anna ära kuidega mida lasta. Meil oli teine plaan. Praegu nad on siin lihtsalt maas jalga all. Te panete kasvama? See ei ole otsustatud. No mis sellest kasu on? Sellepärast see on kasu on selline, et ma näen teie võib-olla eesmärke ja ma tea, mis on, aga kas te olete pannud kõigepealt allkirjad puu kaitseks, et see puu jääks alles? Ma ütlen ka midagi. Mina isiklikult valin siia ringi mitte lasta kurja kahtlust. Punkt. Jaa, loomulikult. Arvake ära, mis on tähtsam. Kas minu interneti minek paneb allkiri või ma panen 10 puud siit kasvama? Mis on tähtsam? Kas ma võin öelda, mis mu tunne ütleb? Jaa. Mitte mõistusega ma ei usalda sind, sa võid öelda 1000 fakti, vaid ma tunnen, et ma ei usalda sind. Ma olen... Sa ei tunne mind absoluutselt. Tegelikult. Mida te tegite talgupäeval? Meil oli kogukonnas talgud. Meil oli ka. Me korjasime suure 25 kuubise prügi konteineri ära plastikust igast asjast. Me teeme seda pidevalt, te ei tunne mind. See, et ma tulin siia, me olime lihtsalt äritatud sellepärast, et ma nägin, kuidas täna väiksel lapsel oli paha autos. Sellepärast, et ta oli ummikus. Ma ei tulnud sellepärast, et mulle puu ei meeldi. Ma olen ise pannud mitte ühe puu kasvama. Kas sa tahad, et see puu siia jääb? Kui on võimalus, loomulikult. Selle puu siia tulemisesse panustama, et see puu siia jääb. Aga ma ei saa panustada, ma ei ole arhitekt. Mul ei ole seda võimalust. Kui on võimalus, et siia tuleb tee, läbi mille võib-olla tõesti areneb rohkem, samamoodi inimkond siia. Kas ei ole võimalust rääkida kuidagi niimoodi, et tõesti 100 puud läheb kasvama mööda Eesti ühe puu asemel? Ei, ma saan aru, ta on tähtis. Meil on tegelikult terve hunnik puid Eestis, mis on ülitähtsad. Ma olen tõesti nõus ennast siinegi aheldama mõne puu juurde. Aasta otsa oli võimalus
arutada, et siia tuleb trass. Keegi, olete te keegi uurinud seda projekti, mis siin oli aasta jooksul? Aga miks seda aasta jooksul keegi ei tulnud juttu rääkida? Aga seda ei kommunikeeritud nendele kohalikele elanikele. Kõige esimene inimene, kes tuli, oli see, elas Sinises Maes. Ja tema tuli meie kogukonna majja ja rääkis sellest, mis toimub, et kuidas tema kodu akendajakused ja kodujõus kased. Ja siis alles sai ta teada, mis toimub ja terve see maja, põhimõtteliselt mitte keegi teada midagi. Ma nägin, siin on samamoodi Kakumäel on need kuused kased asjad maha võtta. Tuleb mõtelda, kuidas seda järgmine kord paremini teha. Järgmine kord, te ise ütlesite. Mis me praegu teeme? Sellest võib väga pikalt rääkida. Praegu on seis selline. Me paneks kasvama need. Paneme kasvama. Ja ma tean, mis tunne see on see, kui ma olen oma südames veendunud, et need on heade ja õigete kavatsustega edasi liigutatud puud ja mul ei piisa sellest argumendist, et te päästate seda puud sellega, et te viite praegu need oksad minema. Ma päästan neid puid praegu, mitte seda puud. Ma päästan neid praegu, mis on juba maha võetud. Me soovime ühe langetatud puu asemel istutada 100 uut. Me soovime. Otsus on tehtud, et need jäävad siia. Selles mõttes ei saa hetkel kaasa. Kas me ühe oksa omale saame koju aega? Ei saa. Te vaadake ennast, millise õiguse te omale võtate. Te peate ennast jumalateks. Aga see on ju teie õigus. Te võtate. Tead, ma olen viisakas, ma küsin. Ma võin lihtsalt lõigata ja võtta, aga me tulime lihtsalt teiega rääkima. Me oleks võinud vabalt need oksad lõigata. Kas te oleksite nõus vaidluse ja sõja? Algul te ütlesite meil öelda ei. Äkki räägime kord heade kavatsustega. Räägime korda mööda. See on ütleb, Meil ei ole rääkida, aga vastu ja kogu lugu. Ma lihtsalt ei näe põhjust. Ma ütlen ausalt, ma paneks selle maha. Elage sellega, kui te tõesti neid maha ei istuta. Ja mõelge, et need oleks võinud kasvada. Jah, ma ütlen tõesti, ma tahaks selle maha. Tulge pange allkirjad. Tulge pange. Seda oksa ei võta. Ma olen oma abikaasa. Aga selle mõttes kaasa ei tohi. Palun pange siia. Härra. Ei, ärge mingi räägiks. Võttis, ei lubanud. Ta on käest olnud. See meni 2-3 oksa. Ei, pärast siis alles nad rääkisid sellest, kui palju nad võtavad. Natuke paha muidugi on see, et meil ei leidnud. Tervist! Nii, meile tuli info, et teie olete kas oli nii? Ei ole. No meile ikkagi öeldakse, et te olete rünnatud. Saaks teie dokumendid näidata?
ja nad tahtsid nüüd minna ümber istuda. Ja siis tuli välja, et nad ei tahtnud ümber istuda. Ei tahtnud sellest. Mõtlesin, et oleks ette ära. Siis me rääkisime, tegime ringi. Ja siis tuli välja, et neil ei ole nagu plaanis istutama hakata, et tahavad nüüd kuhugi ämbrisse panna. Ja siis tänasid meid ja ütlesid, et meie pärast jääb 100 kaju istutama. Kuule, kus see jääb kohe seisma? See jääb sinna. Tegelikult selle pärast. Siis need olid solvunud. Nende kavatsused ei olnud puhtad. Selle koha pealt, et nad ei rahunenud. Nad läksid ära ja siis võttis selle meremeebuusiga meesterahvas sai endaga kaasa ühe kajuoksa ja siis mõtlesin, et palun andke see tagasi. Seda palusin, et nad tuleksid siia tagasi. Ja siis palusin, et nad saaksid aru, et see on meie kogukonnale tähtis. Ma tõin välja ka selle, et ma tahtsin siin ringis seda arutada meie kõigi seas ja äkki saavad nad siis tõesti meie abiga siin edasi istutada. Ja siis mulle härrasmees seisis ette ja ütles, et kas ma hakkan teda ringi. Ja siis nad seisid mulle ümber. Härrasmees andis selle otsa naisterahva kätte, kellel on kuldne kotse. Ja nad hakkasid rääkima, et me siin kõik oleme pilves. Et teeme narkoreidi. Ja ajasid sellist paska mulle. Ja siis ma vaatasin, et see oks on selle naisterahva käes. Ma ütlesin, et plaksti ära. Tulin ära. Selge, aga see naisterahvas räägib natukene teist juttu. Et te olete ikkagi teda tõukanud. Ei ole teda tõuganud. Okay. Aga igal juhul te peate aru saama, et tõukamine on ikkagi seadusega keelatud. Ja kui naisterahvas esitab avalduse politseisse teie vastu, siis teil tuleb vastata. Selge. Aga lihtsalt võtke teadmiseks ja tulevikuks, et ei tohi kuidagi rünnata, tõugata ja... Seisin vist nende juuresolekul niimoodi, just lahtuda telefoni ja pliiats käes. Rääkisin ja seisin. Ja siis ma seda oksa nägin naisterahva käes. Nad omavahel ringi seda liigutasid. Ja siis ma võtsin selle ära. Täitsa võimalik, võib olla. Siis ma panin teie andmed kirja. Minu telefoninumber ilmselt kuskil olemas. Jaa, võtaks teie telefoninumber. Saad sa võtta telefoninumber. Okei, me lahkume ja siis head teile. Siis tehakse viisak, meil anti nõusolek. Meil anti nõusolek.
minge koju ära. Mis 100 detsibelli? 100 detsibelli seoses sellega, et 25 meetrit liigub majadele lähemale teel. Saab sarvistada mõju. Siin on 500 korterit, see on 105 miljonit eurot. Kinnisvara kahjub seoses sellega, et elamuruumi muutub kinnisvara, see on inimtervise kahju, mis me räägime rahast. 1,6 miljonit eurot on hinnanud riik inimelu hinnaks on ju. Ja siin elab 1000 inimest. See on 1,6 miljardit eurot. Mine koju, ära tee mingit tsirkust. Kas te me ei tulnud detsibellide pärast, me tulime puud päästma, me tulime, võtsime, et tahtsime istuda. Su kommentaaridest oli siin näha. Mine minema. Su abi pole vaja. Et viia see kuu edasi elama. Alguses härra, me ei tulnud niisama lõikuga. Härra andis meile nõusoleku. Me rääkisime temaga. Me võtsime need maha juba, ta ise näitas meile. Ja mis te tahate nüüd? Mööda Eestit laiali. Ei, asja selles, et siin toimub. Me ei ole linnavalitsus, me tulime lihtsalt puuelu. Ei, ma saan aru, puu ei ole, tema puu ja kõik. Aga ma räägin sellest, et see, mis inimestel... See on hullumaja, ma olen nõus samamoodi. Aga miks? Pakume Rahva Selts on see. See on nüüd siis tänane kolmapäevane konstruktsiooni leht ja siin minu teada siis Teet Teder, kes on noor, üsna mõistliku jutuga tundub olevat siin vähemalt, ma teda isiklikult ei tunne ja jälginud ei ole, teeb ka juhtkirja, tänase päeva juhtkiri sellest teemast. Nii, aga kuna nüüd tema toimetas seda lugu, seda esikaane sisemist lugu, mitte päris esikaane. Ta on esikaane pealkirja lugu. Ta on oluline lugu, eks ole, sest et ta on juhtkirja lugu. Ja siis ta nagu vahendab seda, mida see naisterahvas Liina talle nagu edastas. Ja kuidas seda edastas nagu ei teagi täpselt, aga siis siin on see lugu, ma loen ette praegu. Olge valmis. Valmis. Puukaitsjad tallasid pajult võetud istikud, isteoksad, jalge alla. Et teele ette jäävast Haabersti pajust midagi järele jääks, püüdsid Kakumäe külaseltsi liikmed puust 100 istikut paljutada. Puukaitsjad hakkasid vastu. Nad pidasid paremaks juba lõigatud oksad sinna samma kuivama jätta. Üht istutushuvilist tõugati nii rajult, et too seljavaluga tablette neelama peab. Ma söön nüüd oma viimase pähkli, siis see tuleb nagu läheva põhu. Kas kedagi segab, kui ma sütsida? Rain Veetõusne pakkus Kakumäe Rahvaseltsi Facebooki gruppi Haabersti paju kaitsjatele, et võiks teha pisteoksade kampaania. Juttmägi, tassime selle puu mööda Eestit laiali. Igaüks võtab ühe oksa ja torkab selle maha. Sama võib teha ka suuremate pakkudega. Paju läheb ju kohe kasvama ja tollest puust saab sadu koopiaid. Oli tema üdini positiivse tagamõttega algatus. Kui mõte meeldib, jagatagu. Kakumäe seltsile meeldis. Eile kell 7:30 õhtul käis seltsi juhatuse esimees Tõnu Peit kuulsaks saanud paju juures esimest korda. Nüüd ta räägib. Ausalt öeldes puudus mul ka ettekujutus, et kus see paju täpselt on, tunnistab ta. Eeldasin, et Haabersti ringi lähedal. Üllatusega avastasin, et puu on ristmikus üpris kaugel. Esimene mõte oli, et kas siis tõesti ei saa seda värki veidi nihutada puust mööda. Kaasa võetud oksakäärid jätsin esialgu autosse. Kui Tõnu puu juurde jõudis, olid teised seltsi liikmed Liina ja Artur juba puukaitsjatega arutelu algust teinud. Vestlus päädis nii ühe kui teise poole soovitustega linnast eemale elama kolida. Nii, vahepealkirja nüüd. Istutaks 100 uut paju. Võtsin siis jututeema üles, et istutaks 100 uut paju. Arvasin, et ilmselt seda puud päästa ei õnnestu. Arvasid ka puukaitsjad, et nad jõule vastu ei saa ja pelgasid, et homme on neist politsei üle sõitnud.
Ühtlasi saime nad nõusse, et igal juhul on tore, kui sellest puust 100 uut puud kasvama läheb. Tõnu tõi käärid ja asus lõikama. Puukaitsed juhendasid, et ühest kohast liiga palju ei saaks. Vaevalt oli 100 oksa lõigatud, kui äkki ilmus ei tea kust endast väljas paljasjalgne naine. Mis te teete, kes lubas? Tõnu näitas puukaitsjate poole. Sai ju kokku lepitud. Kus sa sellega? Tema ei teadnud. Kohe lõpetada. Kurjad jõud on nende puu juurde tulnud. Sellest ehmusid ka meessoost puukaitsjad ja toimus välkkoosolek, kus otsustati, et neid oksi siiski meile ei anta. Igaüks võib võtta ühe oksa ja kogu lugu, kirjeldab Tõnu. Välja ilmus ka üks inglise keelt kõnelev onu ja kuulutas, et ei mingit äri tegemist nende okstega. Vist saime seletatud, et keegi ei kavatse nende okstega rikastuda. Toimus ka hääletamine, kus igaüks sai sõna. Tähtsa naisterahva argument oli endine. Tema ei teadnud, kes me oleme ja mis kavatsused meil on. Endised jah-sõna ütlejad ütlesid nüüd ka ei. Vaid üks mõistlik habemik oli meie ideega nõus. Nii, nüüd on viimane peatükk selles eeposes. Jäägu oksad kõdunema, annavad väge. Aga mida teha 100 oksaga, mis puult võetud? Grupi liider teadis, et temal on maad ja need istutakse sinna. Mille peale mina teadsin, et suurepärane, meil tööd vähem ja saabki 100 uut paju istutatud. Veidi aja pärast nad enam istutamises nii kindlad ei olnud, et jäägu hoopis puu alla kõdunema. Annavad sedasi puule väge. Küsimuse peale, et kas me oma ühe oksa saame, vastas tähtis tädi, et ei saa. Mul oli tunne, et nagu oleksin võõras õunaaias raksus. Soovisime neile jõudu ja tulime tulema, et siis pärast puu mahavõtmist tagasi minna ja oma oksad ikkagi võtta. Artur ja Liina olid kahe peale ühe juba lõigatud oksa siiski näpanud. Siis tuli üks tulihingeline puukaitse, kes lükkas Liinat, võttis oksa ja lidus puu poole tagasi. Vaat sellised kaitsed seal, räägib Tõnu. Õnnetul kombel on Liina üle elanud selgroo lülimurru ja tõukamine tegi talle suurt valu. Selline käitumine ei lähe kokku kuvandiga, mis nad endast on loonud. On Liina nördinud. Kohale kutsuti politsei, kellele tõukleja kätte näidati. Nüüd teeb Liina politseisse ka avalduse, kuigi tütrel lõpuaktus ja sekeldusi palju. Eile pärast lükkamist oli selg väga valus ja ma pidin võtma valuvaigisteid, räägib Liina. Initsiatiivist 100 istikut sai 100 kuivavat oksa puu all ja Liina endale seljavalu. Üks puukaitsetest, kes nimestab end Mart Haaks, saatis hiljem Tõnu Peitile kirja ja vabandas, et pajupuu all läks asi emotsionaalselt. Ja siis siin on pilt. Aga miks need faktid selged ole? Kas me saame midagi teha nüüd, et need faktid nagu paika panna ja vabandust? Ka raudtele on äkki turvakaamera. See on nüüd selline lugu. See on täitsa hullumeelne lugu, ma saan aru. Ja talle näidatakse näiteks seda materjali, videomaterjali. Siis ta pärast, et ta pressinõukogu eraldi manitsema ei peaks, teeb vabatahtlikult vabanduse oma lehel ja lükkab info uuesti ümber. Nii ongi. Ja seda saab mina arvates nendega teha. Sest et tõesti need inimesed minule jätsid suhteliselt mulje. Siin oli jah see mingi vahejuhtum nüüd üle eile vist, millest ma nagu järelkajas alles kuulsin. Et tulid 3 niisugust ägedat mingit väga suure kasvulist, väga laiamahulist inimest ja teatasid oma nii-öelda heast soovist seda paju kuidagi jagada. Ma olin sellel ajal siin ja ma rääkisin. Ja mulle tundus see nagu väga võõras, et nad nagu läbisegi kuidagi esitasid oma mingisuguseid probleeme ja pretensioone ja samal ajal nad tahtsid järsku seda heatahtlikku üritust ja
siis ma nagu korraks nagu leebusin, sest muidu ma pidin selgitama neile, et siia ei tule kiirteed, see on linnaala. Ma pidin ütlema, et see on maksimaalselt 50 kilomeetrit tunnis saab olla üldse. Nendel oli kõik see nagu info segapudru läbi, eks ole, segi. Ja kui me lõpuks jõudsime siia, et nad tahavad hoopis seda puud nagu istikutele kasutada, siis ma nagu leebusin, et see võib olla hea idee. Ja pärast alles, siis kui ma nagu ajalehest lugesin, sain aru, et tegemist oli trollidega lihtsalt, kes tahtsid nagu seda üritust lihtsalt tulla nurjana. Ja nüüd nad ongi nagu saanud mingi siukse vaheetapi võidu. Mind see näiteks ei häiri, minu mõelest võib olla. Et selles mõttes ongi, sellistele inimestele tahad küll näidata seda fookust. Öelda, et vaadake, milles see nagu probleem on. Aga nendel on mingisugune teine mootor üldse all, mingi teine tähelepanusüsteem üldse. Nad on õelad ja nad on, ma ei tea, pidevalt endast väljas ja ma ei tea, kuidagi ärev oli see olukord küll. Nad nagu ei tulnud nagu rahumeelselt, vaid nad tahtsid kogu aeg midagi saada. Mingit rahuldust. Saare, mis läks tagasi on Tartule peale, nii et selles mõttes on nagu... Nad on võtnud sellise vasta. Ei no, aga see saade... Väga kahetsusväärse valika. Artur Liinas ja Tõmmalt. Nad olid rikkad inimesed. Ja nad tulid tegelikult, eks ole, ju selle agendaga, et nad tahavad selle puu maha võtta. Ja seetõttu, jah, tegelikult nad tulid kahepalgelisena. Lajasid väga kummalist juttu alguses. Nad tulid kahepalgelisena ja sellepärast Ketlin oli ainus, kes selle kohe läbi ammustas. Ja ta ütleski, sellepärast ta reageeris niimoodi. Ja nad ütlesidki, et andki siis allkiri vähemalt puu kaitseks. Ja nad keeldusid sellest ja siis nad hakkasid nende oksade pärast võitlema. Sest tegelikult üks nägija ütles, et see oli satanistlik rituaal selleks, et puu maha võtta. Seda me ei saa nüüd meedias rääkida, eks ole, aga põhimõtteliselt selle energia tundis Ketlin ära. Sellepärast ta niimoodi reageeris. Ketlin on sensitiivne inimene. Ma ei tunne, et ei tea. Tema oli see nii-öelda paljasaar naine, kes oli, eks ole. Aga kusjuures see mäng on selles mõttes keeruline, et ega need inimesed ei saa ilmselt aru, kelle tööriistad. See käib metafüüsilise maailma kaudu, käib mõjutamine, manipuleerimine. Et nad olid lihtsalt niisugused tavateaduses inimesed, kes... Mina nimetan neid trollijad, et selle põhjal nagu mina olen sellest aru saanud. Mina tõesti ei ole, mina ei tunneta üldse maailma rohkem kui selle põhjal, mida ma näen ja ma näen väga vähe. Aga et samal ajal olid nagu organiseerinud ja tahes selle oma aktsiooni nagu tutvustuse, ma ei ole seda vaadanud aega, mis näitab selle ja omakorda keegi ütles, et seal taga on Keskerakond. Et see oli tegelikult ikkagi aktsioon, siis on ühesõnaga, kui need 100 istikut on maha võetud, et siis on jube tore see puu maha võtta, eks ole, et see on tegelikult selle tagamõttega. Ja sellepärast oli selline reaktsioon, sest see nende sõnad ja teod oli kokku. Absoluutselt oli. Kusjuures minu pettisi ka ära, mina olin täiesti naiivne, sest nad küsisid, kas me võime siis teha sellise asja, et me nagu Eesti 100 vabariigi sünnipäevat jagame siis seda puud, on ju. Sel hetkel ma üldse ei mõelnud, et nad tahavad seda nagu jagada niimoodi, et see võetakse maha, nad saavad selle ära viia siit, eks ole, niimoodi, sellisel kujul. Lihtsalt oli see, et nad võtavad oksad. Siis ma küsisin Mati käest, Mati ütles, et põhimõtteliselt on see mõeldud. Me näitasime, kuidas neid oksi saab, Mati tutvustas seda, kuidas oksi tuleb rebida. Et ei pea üldse oksad ära. Ja siis hakkas mingi asi, kummaline asi pihta, nad hakkasid neid oksi koguma, virnavad. Ma ütlesin, et kuulge, et ärge siis nagu ülearu palju ka võtta, et teil on siin juba vist natuke ülearu ka kindlasti halba sellele puule tee. No ju siis ei tee, aga vaadake, et sellel pajul on selline nagu leinapaju tüüpi siuke sein, et seda ei tohi nagu ära korjata. Jälgige seda siis.